APHLC Dhansari aro atungpen aru nong chingdia sai ki claim po Amreng BLCC chairman Probhit Tisopen BJP ka leader atuma phan sarkar pen ki pipana sondo anta karang khadun palam kikla Tarapung hawarara atum ki sudera phan pe je agency charchong ponangla Lukhimon sangho sarlo chingria maipen dowan ka humria jaime kedeng Aprangsi birta kilara do anaphan kardom pajelo kardom non birta thanje bangsa mi ujang terangpi non arju ikha birtang tompe Karbiara da tuma phan sai katiki aning ka parung ponji pupen APHLC atum break jam hawara long inglong arida long sai katiki kachera basa kedeng pon boma songsi aruni phai krisiarni APHLC Dhansari aro atumpen paterpi ponsi Dhansari MEC constituency ke parlo Samson ingtiatum inglong arida hemalong arunong chingdi mate rida sai katiki sai kedeng pon Laso sai kedeng ponalong APHLC Tiripia Maipu Anparta MP candidate je Aigathar APHLC Dhansari aro Maipu Mohan Singh Tokbi Bikrom Rongphar Women Wing Youth Wing atum chetong nusi bangso aru nong chingdi ajai mek pachunpon Kopi athesi arunong chingdi ke claim ponang kok atheke ili karbia khayatum ke reta saita tiki veknangji lapen hithia lomta gulat bidun veknangji kali polite ilitum akhai longri longpat cheraikom thek thedet pupusi APHLC Tiripia Maipu je Aigathar IS retire pen linjipon dak Don Sri MEC constituency area angbong aru nongching di akam aku ceng thulo pini chot kaliar ni sihata dolo aku du thubom yilang la aru vosik jakhong an ke du thubom yilang ni tum la ke claim ike ka chepe klang po phan kali eson bang ning oyalam karbia tum ke non ke sai katiki pulote ka therak la ke therak me akam pusikitin habang akhei tum ke la ke ka bahaduri akam puthala tum matha neli Punjab ke dohut khetiok atum sai katiki atum towarta officer tum hanta gari pen ke pon hota bang pekpe khetiok atum ke hadake ke pekpe the mahala tum si jatta ka produce loke produce pu mane kapechon loke sang ta sok ta hala tum si kapechon loke hala tum ke kheti claim klete la officer businessman atum ta business ta claim thai ve ji pen chu ta chu long le de ji chu che ta ke thi po ki ver ta ke ver po la pen adet kheti jong si che claim clip pulotang te la ke adet ke ki vir non karbi anglong ki vir ita eson ke karbi atum amethang arit amethang hi dialong amethang kam claim kli bang phan bhara piet amethang ke ha ka chong dat dam therak me kam si chong dat dam thu ha kerala chennai bethe hadak si ban si ke do dap hala bang therak ri seta dak amethang hi di kam si claim ke therak thu pik la ke ki lu podlu la si nelitum APHLC tum karbi tum man kapere kam lok si ke claim kapachini kam lok la si kheti claim klete elong ri che rai un e kheti ke claim helo che rai nang po la pen de dukan ke do la sonni karbi tum e dukan la long kang ni ta therak o jasemedri somar o karyang dum ke dukan do ta AC do pen glass fitting pen ang tur lipstick chivit lir lap sona bang e doing tum zara sona dukan ke ning hok e long wer vede bang bongali bihari atum itum hanang chodet ke grocery dukan la ke cho hormu kerasin jang thu sang
puroi the ke jor dukan lok sela tum ke claim la pen ke stationery dukan pin ni sela tum ke do itum bang do hai he la bang ka thera neli long le long ta do lo kar bia tum amana la ta pang epic pik ke do ko ke pang e lo ngai ka pang e lok ke ko pusi ke un poma amasi dukan ta ot claim thek det lo ame thang ta ha konani non chong vir jui lo ave det lo non si ilitum kar bia tu nge chong vir pik lo non election hota bang suri flike pra pho bak do akar bia tu dak pen ha kerala bangalore delhi maharashtra bethe chong vir dam lo halatum election hot non vote nang pidun long le det lo wang ke wang ya khorosan da ve halatu ko pc ki dam nai mahada ke wang ya khorosan da ve bulote pia le si ke dolang ma amat bang ke che tung ke ilitum a vote ing than nang pusi pu bom body halatum bange la son karbia tum han ha nan ni pon et pen bang amen ing than thu et lo bang ai ke claim thu ke che tum bang ki itum pan non amen da delete veret or voter list along penta iliga hangju amen ing than nang pu bom bang halatum che pahem pu thip amat amen te tu amen ge bang ing than thu et lu itu mai pu amen ing than lo te che chok che theng po hur cho dut po ron do kok po pu body non halatum ili tu amen ing than thu et tai tung ron da ve che chok sei chok che jok da ning ta kang ke aning ta ti the la ke kachini ni po lu la si non ili tum ke kipu karbi ke do anatum ing long ara ka pre do mai pudam jok plot bang claim olo di masa tum pote select pick la sila ka select a khei to mansi jasemet pulo kheti claim pick nang po ing long ari tame thoi ari tame la di phu dung arai hidi war hup hap kheti claim lang ave pu pathe lokma lai hu adim anda claim lap nang ji therak me me khangjang lai hu ke claim lo te claim na claim thu pe me nahi बाप के ताक बोले बाप के ताक थु पे में नहीं ताक ते देर मत और तकांग थिप ल पो बंगे क्लेम नंग निलु ना हेलो इतुम के क्लेम नहीं लसी नॉन एपीएचएलसी के क्लेम के ला हेलो अफ्रांग के इलितुम के चो फन के हेम के चो फन के दो वेक ना लंग सांग बंगे दो वेक ना ला अका प्रेक ले पुपे सी था लसी ला के क्लेम उनंग जी पु के mang si nilitum APHLC pen la aru nong ching di claim lo cardom Anpar hala Punagong district border borlang pheralong li nangki pet mati nangki lut bom pen rit sai katiki bom aputhakta prap jin pen eviction mati tharle vek nang pupusi dhansari CCMI phu Mohon Singh tok bi pen ningji pot nilitum 19 dhansari along lo aru nong ching di so a program bang ini pacunelo dak nilitum people see la so program claim nang kok ma like most important athe hakokota so rit kenong lahai jir ke dam rit kenong lahai koko pentado lasi sa so hudang ke ichulong le kijulong le pa lahai ave franki sok sang ta dor flup mithang si choklen to dam hako penta lamasi bemar ajar ta ve muni tum ke claim ke dam bang me pik na puju hako ko tum je no lom karbiang long border along incrosar do pik na puju pula lamding pusi punon mange soli ke dake lumding berong aprangke hakoko ke karbi tumsi ke do la lumding berong lo la non lamding pu bangke si hasohut ke karbi rong se actually ke litum dak itu ma district long thapon mi sita koson kopi ni la bangke nili details ni long ave oi fisita non ke hadak borlang pha range andar lo la so itu lamding
me Nagaon Karbi Anglong border long lo adak bid office ta dolo lamding dungumat laso border area latum jitu permanent pillar jitu Karbi Anglong Assam laso border pillar do so pillar dat ketheng ong apar ka vetu po pasipu laso KSA inglong photum latum visit dam lo lang tum si lantum bandal li choro parpik lo lason bordering area ilitum kon ma chelang thek ilitum kon ma thang long le phelang cherai thiju phan aso kam anu se latum ta claim sigimi athelitum long le bangke bat belu la ilitum phan nang na BP rules and something ti alang li ilitum phan nang thik pilo 10,434 square kilometer la so long le bangke pakon nang ne ilitum cherai thim nangji khai ka ching hon mote party ka pathe ronga jok khai pa phidun bom son si thek ponlong lason si government pen ki dukela ka tuma phan ke rap ka pa jera son to anta party he jan ka chipi wong son penang an thek ponlong lo lason si ni jangkar bianglong lakha serkep amreng MEC constituency BLCC chairman probhit ti sopenta government pen ki pipon mate scheme do anta BJP a party pen a kaprekarat atuma phan ki pipe de ji alam ka ningja pathak chethang tuktang lo Ake hai Sing Terang Town Chairman Jerikendeng Municipal Board Langli itu panang pasini pon tang ateng puthot nilhin pensta me Kladak Alam ado we local board committee president secretary tum phan pasini dun thuji ke la son hello non itu phan documents nang hang tang lo itu mala election of frank tum economic census survey alu na paron ateng pen on documents nang hang tang lo la sila bang so documents abang ke itu matha pa melo na matha pa me pen le tum documents pangrum lo na kolek lo na athema itum aphan itum gaching hon tum angjir akehai p sangpir na terang p honorable em karbang anglong autonomous council ituma baidu alang defense ta metum aphan pasini pon tanglo je itum kidam tang election hot itum BJP party long nang chipa ok dunde bate BJP phan vu nang pidunde tum phan bang ki itum hajar facilities ta me pipon nang nelo pulbang solam theipen nilinang tum kadu phan sta me puthot tuning rilo bate pasini pon lo asila bang so documents ka pangrum nang jila ki itum original hokpet BJP phan vu nang pidun vek BJP long nang dun vek atum phan le tum pangrum pon chotlo na athema itum election hosta me campaign long anta tum than paklar daklo pachini daklo je BJP phan vu nang pidunde tum phan anke tum non pen frang anke hajar a facilities ta me tum pipon thek thelo pul tum than pachini daklo sta me ke ongdung atum karju thek the pache plan karju thek the pen ke claim chenam tum phananga chedan tum vut na pana hokdun penang atum dulang apo hala atum phana bang atum lahai facility bang ki ping ton lo na la pose non la documents ka pangrum man bang ke atum oronodoy pen ke chenglok hajar facilities tame atum non la ki pipon je bang ke atum hatu han pipon nang nelo la pen pipon rinon pen documents tame atum hatu phang pangrum pon rinon atum a hokpet BJP a hokpet BJP phan vunang pidun vek phan atung phan le itum documents pangrum pon chon nang hang pon chon na asin yang tum phan kadu hasta me labang so putha na chuning ridun lo la pen eli si na chuning ridun thuji pachini dun thuji bang la son hello il tumang bang sta me inut bahini tum la puson ka choklem dulang je APSLC theklor akapre party theklor sta me kopini tangka paisa cho hang pen kopini ki piponji la puson ka mathata dolang la sela puson tum hasta me nil yang tum phan chuning rilo la pen pachini de thotlo nang tum la puson chini lor tum phan bang ke ki claim pipe da ji hajar ason sta me ki pipon pe da ji phan bang ke nang tum phan nil hin pen sta me nang le chuning rilo athema itum aphan ka kita hotor na chi biet tum phan ke itum ta pini pen bang ke in hon sta le velo la se lahai ka du ve tum
pini pen sabdhan mate tum kachire make pen ke duji phanse ni leng tu phansa me chuning rilo la silhai IPSLC tang ho mane congress tang ho la puson tum BJP phan nang ke lang selat BJP phan nang ke hiji matum phana bang ke tum ta pini pen ke che pehlu nang kok po asini lang kan tum ka du phansa me Nilhin phansa me nya klok pen panse chuning rilo kardo Jirikin deng pen Mel Gibson tok bi kar bilong re berta. Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ki parlo tarapung hawara towar ke hinwajok ki sudera phan pe je ipen lok si charchong ponanglo tarapung hawara radatum laso ki sungpen pinyar nianta jogon I tarapung hawara radatum ki pe pen kacharchong hello ambulance son pamanang koklo lason si lower tarapung dikoi ingtia rong amikar mohen ingtia chor sangpi sangmir terangpi ki sudera phanta tarapung pen dolamara an kisu kilang dam je phan pe pen si charchong ponanglo Aruni phai Gracier ni lurulangso inglong chingri lukhimona dowana long lukhimon sangho sorlu chingri amay tumpen kahumria jai mek deng ponlo laso mayalong inglong chingri lukhimona dowana mai phu Bisnuram terang kongchun bang Jona Singh ingti pen pen bang plikep susi inglong chingri lukhimona dowana long kardom kardi rapet supinso lapen sorlu atum chetong nunsi mesen ing samjin pen dowan kahumria jai mek pachun pon pamilu Labangso dowan kahumria jai mek deng ponalong lukhimon sangho sorlu chingri amai ki phir ke thak kelang charia bangphi kabin rong hangpi pen chenglok bang troka bang phietum long kre troksi adowan an humri ponlo kahumri pona theke sorlu atum kupuson si kengkam kachejor ponjima hemtun kachubuche pen kachelang thekjima pen chenglok penang an sorlu atum ke claim kedam akinang sot nai alam thi heihui chethan chimum pon padu ponlo Pinya birta lansi kang tonlo kardom